size bir şey soracağım. Horluyor musun? Tabii. Ben de horluyorum. Gece hep şöyle uyanıyorum. Ha? Ben şöyle oluyorum bak mesela. Darth Vader'ın hayatı çok sıkıcı. Order 66. İstavrit nasıl bir şey? Hamsinin büyüğü. Ama bir şey değilmiş. Dünyacılar bana sardı ya. Onun da düşmanları var düz dünyacı. Ben bir ara aşırı takılmıştım ya. Ama çünkü şöyle bak. Gruplardan falan attılar onu. Facebook'ta gidiyordu, yazıyordu. Ben ilk duyduğumda bunu şöyle düşündüm. Yani bir takım insan var. Hani bildiklerinden şüphe ediyorlar ve bilgiye ulaşmak zordur falan gibi bir felsefik bir şeyler arıyorum ben. Sonra fark ettim ki bunlar bildiğin buna inanıyorlar yani. Hani böyle dünyanın yuvarlaklığını sorgulamak ibaret değil yani. Tamam ben de sorgularım. Hani Matrix'te yaşıyoruz falan. Ama herifler aksine ikna olmuş vaziyetteler yani. Şeyi seyrettin mi o belgeseli? Netflix'te vardı ya. İzledim zaman 2-3 sene öncekinde değil mi çok o? kötü ya. Deney yapıyorlar da yani şey çıkıyor. Hani yuvarlak çıkıyor. Interesting diyor çocuk. Ya körü körüne inanmak en güzel şey değil mi ya? Çok mutlu oluyorsun abi körü körüne inanınca. Çok mutlu oluyorsun ya. Ben keşke her şey körü körüne inansam. Size bir soru. Bu komplo teorilerinden böyle hani şey derler ya, içten içe aslında inandığınız ama Var benim. dışarı söylemek istemediğiniz. Lady Diana'yı MI6 öldürdü. Bir şey söyleyeceğim. Bu komplo falan değil o bariz. O bariz yani. Bu hani komplo teorisi, ulan bu acaba ne? Hani hepsi mi komplo teorisi? Neyi ne kadar almam gerektiğini orada ben çok yanılmıştım Evet, o başta. en temeline dönmüştü artık. Evet. Şimdi bilirsiniz ki arkadaşlar bazı mucizeler vardır bu hayatta. Bazen yaşarız ama çoğu zaman tanık oluruz. Ve bu mucizeler de bazen birbirinin tekrarı gibidir. Nasıl bağlayacağımı bilemedim. Uzayda çekilmiş fotoğrafı Karadeniz sahillerine benzeten. Yeni çekilenim. Evet görmedin mi sen onu? İşte Allah'ın takdirlerinden biridir diyor. Evrende küçüklü büyüklü, mikro makro falan gibi kelimeler kullanıyordu galiba. İşte bir takım şeylerin birbirine benzemesi Allah'ın varlığının delilidir falan gibi bir şey söylüyor kısacası. Anladım. Yani... İkizler mesela. Şeyde var, yağmur yağdı ya. Kurban kanlarını akıtmak için yağdı diyenler var. Hocam bayramın ikinci günü hep yağar. Yıllardır yağar. Kanları temizler. Riyad'da yağmamış. Benim adamın şeyiyle ilgili aklıma takılan şey şu. Doğada bir takım şeylerin benzer çıkması mı Allah'ın kanıtı? Yani Allah her şeyi eşsiz ve değişik yapacağım deseydi o zaman biz ama yok o zaman inanmazlar şimdi bana. Şöyle falan. her yere özel texture yapamadığı için bazı yerlere aynı texture'ları. Watermark gibi bir şey mi? Yani bir çeşit. Böyle imza atıyor falan. Bilmiyorum yani. Ben düz dünyacılarda şeyi anlamıyorum ya, sen onu anlıyor musun? Dünyanın hiç dışarıdan fotoğrafı yok diye bir şey diyor herifler. Tabii. Var. Hayır bunlar yalan saçmalama. NASA, bir dakika NASA'da çektiği fotoğraflar mı? Onların oyunu onlar kuruyor zaten. İlkerci bazen. Zaten NASA bile kabul etti diyorlar. Bir de öyle bir şey var. NASA bile kabul etti. NASA bile kabul etti ne demek ya? Ama ne demek? Yani NASA kabul etti. Hani şimdi ortada karıştırmak istemiyoruz. Biz çıktık gördük. Onların modeli var. Birkaç farklı model var ama o en sevilen. Bu konuya bayılıyorum ben ya. Bu kadar tatsız şey konuştuktan sonra evet. şimdi yeme içme üzerine bir şeyden bahsetmek istiyorum. Geçenlerde bir haber gördüm. Deniz ürünleriyle lahmacun yapmışlar ve tabii ki tatil beldelerinde bunu tanesini 395 liradan satmışlar. Çok üzülerek söylüyorum, ben onu yedim, çok güzel. Ciddi mi? Şimdi 395 lira mı? parası önemli değil. Ben sahilde yemedim, şimdi Bebek'te bir yerde vardı. Parası önemli değil. Orasını geçelim. Sahillerde bilmem lahmacun bilmem kaç lira diye haber çıkar. Onun haber değeri orada mı? Benim heyecanlandığım kısım şurada. Ki ben son zamanlarda deniz ürünlerine çok meraklıyım. Neredeyse gün aşırı balık tutmaya gidiyorum. Suadiye sahile falan neyse. Tutabiliyor musun? Tabii. Şimdi yeni bir taktiğim var. Ne tutuyorsun çok sorması? Çinekop. Bravo. Canavar gibi çinekop. Çinekop tutabiliyor musun? Çinekop dedim pardon. İstavrit tutuyorum. İstavrit tutuyorum. Çinekop da tutarım. Ona Kaç göre istavrit tutuyorsun? 2 gün önce gittim. 25 tane istavrit tuttum. Akşam 11'de Bir dakika gittim. istavrit nasıl bir şeydi? Hamsinin büyüğü. Ama bir şey değilmiş.
Geri alıyorum. O küçük balık sevmiyor. Yani İlla iki kişiyi doyurabilir. 2 kişi, Tabii 3 canım. kişi yedik bu arada. Bir Kızartma ikramımız da var. ortaya Diyorlar. Herhalde finansal sıkıntıların mı var? Evet, çok mu belli? Güzel bir hobi ve boşta gezen Ben işi. balık tutmaya karşıyım ya, çok üzüldüm. Aa, Niye? Çok kötü bir şey değil mi abi? Niye? Çok sıkıcı bir defa. Ne yapıyorsun orada? Ay çatır çatır tutuyorum. Bekleme yok. O filmlerde olur. Böyle saatlerce bekleyen adam. Sigara yakıyor, duruyor yaşlı adam. Ben Böyle. hep görüyorum Arnavutköy'de sahilde bir sürü. Kaç sen 25 tanesi 10 dakikada mı tutuyorsun? Yok, gece 11'de başladım. 2'ye kadar takıldım. Yani. Çatır çatır dediğine bak. Ama iyi bir süre canım. Arada bir şey Her açıyorsun. filmin bilmem ne arasında 10 yapıyorsun. dakika var yanlış hesaplamadıysam. Yok, bazen böyle seri geliyor. Bazen Şey- boşluk oluyor. Sonra telefonla oynuyorsun. Biriyle Şey konuşuyorsun. yapabilir misin? bilmem. Bir yandan telefon koyup film izleyebilir misin? Buna müsait mi? Tabii ki canım. Tamam o zaman. Canım. Abi Geçer o süre. Şurası çok zevkli. Ben şamandırayla atıyorum. Şamandıranın ucunda fosfor var. Atıyorum, koyuyorum oltamı. O sırada işte telefonumla oynuyorum. Bir şey yapıyorum, uğraşıyorum filan. Oradaki fosfor böyle görüyorsun denizin Titriyor. üstünde. Titremeye başlıyor. Titremeye başlıyor. Sonra blip diye bir anda yok oluyor. Suyun Aa. altına giriyor. Girdiği zaman geldi diyorsun. Peki çekmeye çekim onu başlıyorsun. hani o Çıkarıyorsun parçalama anı çünkü. Parçalama değil ya. Ağzından şeyi çıkarıyorsun. işte yani. Siz biraz yamyam bakışı var. Doğru. Peki suya atıp canlı mı tutuyorsun? Tabii canlı alıyorum. Elektrik olan var. Suyun içinde bekliyorlar onlar. En son elekten çıkarıyorum böyle. Sonra Ölüyorlar. Evet, yolda, gidince pişirip yiyorum. yolda rahmetli oluyorlar. Sonra, neyse orası şey değil. Siz vegan Asıl mısınız hocam? Yok değil. gelmek istediğim kısım Bu ne? şuydu. Bu ne tavırlar? Ama yani vegan olmasam da bir mezbahada çalışmak istemem. Doğru. Bu arada çok temel bir şey bence avlanma yani. Onu alıp yiyorsan filan güzel bir şey ve şey için düşünmüştüm ben. Pandemi ilk başladığında bir arkadaşımla konuşuyorduk. Ne yapacağız ulan yani mahvolacağız filan dediğimizde o bana şey demişti. Ben balık tutmayı biliyorum en azından. Gideriz bir sahil kasabasında otururuz, balık tutar, onu yeriz. Böyle bir hayat geçiririz her şey biterse, kapanırsa demişti. Ondan ona istinaden 2 yıldır düşünüyordum, o yüzden bu işe girdim. Konuya asıl şeye geri dönüyorum. Çok açtım parantezi. Deniz ürünlerinin Türkiye'de çok az tüketilmesi, bu kadar çok denizimizin olmasına rağmen konusu beni çok şaşırtıyor. Neden bugüne kadar mesela deniz ürünleriyle lahmacun yapılmadı? Deniz ürünleriyle pizza çok tercih edilmiyor. Ben yok, falan çıtır filan. Ben de Ha? karidesli pizza. Karides- Hayatta en sevdiğim pizza- şey karidesli, ton balıklı bilmem neli pizza. En sevdiğim şeylerden biri benim de. Lahmacun görünce böyle gözüm parladı. Bence çok iyi bir fikir. Acaba hangi balığı koyuyorlar? Nasıl yapıyorlar? Onu bilmiyorum Harcı ama nasıl? İslami olarak yine oraya geldik ama. Ha öyle mi? Kabuklu hayvan durumu var ya. Ha. Kabuklu hayvan koyamıyorlar. Kabuklusu Yasak. yasaktı. Ama Kabuklu dediğin ne? karides de sayılıyor kabuklu değil mu? mi? Öyle sayılıyor. Kalamar kabuklu mu? Şimdi Kalamar bir nasıl dakika, acaba? bir dakika. Gerçeği nasıl kalamar? Bununla ilgili kitaplar da okuyorum. 2 tane kitap aldım. Bir İstanbul Boğazı'nda balıkçılık. diye onu Şey bitirdim. derler. Bir de balıkların... Öldürmek istemiyorsan isim verme falan. Ya işte o... Yani, Yani Kurban ilk Bayramı'nda tuttuğunu- mesela küçük çocuklar bakıp bir hafta boyunca o koyuna, sonra o kesiliyor, yiyorlar, travmayı. Çok üzülürdüm. Yani öyle versiyonlar var. Bizim mesela komşunun bir ineği vardı. Üstünde adamın isminin baş harfi vardı. CP yazıyordu. Nasıl yani, damga mı? Yok, böyle yazıyorlar şeyleri boyayla karışmasın diye. CP yazıyordu adamın ineğinin üstünde ve günün birinde o inek, bu arada Acıbadem'in göbeğinde yani böyle bir şey bir zamanla 90'larda patır kütür her yerde de kesiyorlardı ya. Zanaya girdik, tutamadık. hayvan Adamın tutamadık. ismi CP yazıyordu ve kardeşimle biz de o ineğe CP diyorduk. İneğin CHP ismi. mi? Yok, CP. Cemal bilmem ne. Cemal Adı Perişan. batır. Cemal Perişanoğlu. Neyse CHP aşağı CHP yukarı, sonra CHP bir gün kesildi Kurban Bayramı'nda ve kardeşim 2 yıl et yemedi. 2 yıl mı? 2 yıl et yemedi, ağzını Vay be. sürmedi. Peki bir şey sormak Küçüktü yani, tadı kaçtı O falan. zaman veganlar böyle bir şey yapabilir bak. Her kişi başına bir inek kurban etmek kaydıyla çocukları alacak mesela. Aynı bu senin dediğin. Ve sonra yani öyle bir daha da dramatize edecekler oluyor ki 2 yıl 20 yıl olsun diye. Böyle şey yapacaklar. Hayır. Şey böyle konulu olacak böyle. Mesela adamın biri gelecek, tamam mı? İşte sokakta yürüyen bir kadın tam böyle işte çantasına davranacak. Oradan bir inek çıkacak. Falan diye. Ortam öyle engel olacak. O inekle yavaş yavaş empati kurmaya başlayacağız. Bu arada benim başım veganlarla da dertli. Veganlarla dertli olmayan bir et sever yok galiba. Ama yani karışık sinyaller veriyorsunuz İlker Bey. Önce işte yok küçük travmam vardı, inek kestiler önünde. Ondan sonra veganda yesek bir Ya şey olmaz. hazır kesilmişi varsa onu yemekte bir sakınca görmüyorum. Ama Bence de kendim zaten ölmüş yani, onu artık yapacak bir şey yapıyorlar. Bana şöyle geliyor. Veganlık Evet. şu an hepimiz için sanki böyle hani evet veganlık en doğrusuymuş. Yani hani hayvanları katletmeyelim, her şeyin alternatifi var falan. Fakat bunu asla yapmayacakmışım.
Fakat insanlık da günün bir noktasına veganlığa geçecekmiş gibi geliyor. Bence Söylemeye çalıştığım bu. gelecek öngörüsü birazcık kısıtlı. Bence veganlık değil gelecek. Ya da Kadıköy diyebilir miyiz? Kadıköy'ün geleceği için. Kadıköy. Daha böyle yani Kastamonu falan diyelim. Şöyle bence gelecekte ne et ne sebze falan hiçbirini yemeyeceğiz de artık hakikaten suni olarak geliştirilmiş bir şeyler veriliyor olacak, gıdalar falan. Ulaşıyorlar bayağı mesela. Bence full ona geçecek ve en cost efficient da o olacak yani. Sonra suni etin de şeyi çıkar. Yani hiçbir Çıktı bilim bile, kurgu çıktı izlemediniz. bile. Oğlum, O da yaşıyormuş O meğer insan meğer. etiymiş. Tabii. Hayır. Ya ne? meğer insan eti miymiş? dur ya gitmedik daha dur. Bir dizi vardı ya. Doktor da vardı bu. Yok şey. Hangisi oldu? 100. Ha, Ben evet. bilmiyorum. Ben onun ilk 2 bölümünü falan izledim. Ha, ben- 100 kişi kalıyorlar şeyde, uçakta mı ne düşüyor? 3. 4. sezonda mıydı neydik? Aşağıda kapalı kalıyorlar. Protein almazsa ölüyormuş insan. Bilmiyorum ben onun dizinin yalanı. Evet ama işte fasulyede falan öyle bir şeyler de var ya. Yok işte ellerinde. O yüzden ölenler var. Onları Orada da mesela veganın biri var. Adama bakıyor böyle gözünde o böyle fasulyeye dönüşüyor. Doğru. Tek ihtiyaç proteinse çok mantıklı. ya veganlıkta bana sorunlu geliyor abi. İnsan zora düşünce demin dedi ya. Yani biz düştük abi bir yere adada açız. Yani bir süre sonra Zora mı? Zora düşmek falan değil. Aytaç diye bir arkadaşım var. Vegan yıllardır, tamam mı? Geçen anlatıyor bana. Şurada işte bir tane dükkan var. Vegan hamburger yapıyor falan diye bir gittik. Yo yapmıyoruz dedi. Ben geçen hafta geldim yedim falan. Yo yıllardır yok öyle bir şey dedi. Çocuk sarhoş. Salak gibi gitmiş yemiş normal et. Bir de bana anlatıyor vegan diye. Şöyle mi? Sizde reklam yapmıyor ya var. Bir dayanmışlar. Ne bileyim öyle bir şey olmuş. görüntü yönetmeni arkadaşım var vegan oldu. Çekimden önce yemeğe yani mekan bakıyoruz. Yemeğe gittik. Garip bir yerdeyiz böyle. Girdik kız dedi. Tereyağı da yemiyorlar ya bunlar. Pilavda tereyağı var mı dedi. Herif dedi var abi. Yok ben yemiyorum da dedi. Ha yok dedi. Hangisi? Daha güzel değil mi ama? Çok az var. Çok az var. Ben mesela soğan var mı çok az var abi. Ya hiç olmaması. Olsun çok az. Rahatsız etmez. Bir soğan değil zaten filan ikna edecek. Boktan soğan zaten. Mesela falan çok zor. İşte Tuğba'nın mesela işte süt allerjisi var ya, şimdi süt allerjisi deme diyorum. Çünkü diyor ki mesela işte atıyorum bu makarnada kremada süt var mı? Var. Tamam, kıymalı krema falan olmasın, süt olmasın, tamam mı? Tamam. Bir geliyor üzerine peynir koymuşlar. Diyor işte peynir siz süt dediniz. Evet o. Yani o yüzden hep şeydi bak, kaşar var mı? Süt var mı? Yoğurt var mı? Tek tek sorması zor lazım. Zor be o alerjide. Zor. Evet. Zor. Eskiden ne Zorlanıyoruz. güzel. Eskiden Kimsenin alerjisi yoktu. Aynen allerjisi olan direkt ölüyordu 4 yaşında falan. Aynen. Bu öldü diyorlardı. Oysa fıstık vermişler çocuğa, haberi yok. Ne güzel işte bak, ama bağışıklık gelişiyordu. Şimdi gelişmiyor artık böyle. Şimdi gidiyorsun da evleniyorsun, bir de şimdi çocuğunuz falan olursa üremiş olacaksın bu kızla. Ayıp sana. Abi Ricky Gervais'in Humanity'de vardı ya. Hani fıstık alerjisi olan çocuk var. Bütün uçakta vermiyorlar ya fındık. Öyle mi şu an? Bizim suçumuz ne? Herif diyor lan bu çocuk nasıl yaşıyor o zaman diyor. Yani pazarda bir yerden geçerken bir yanda fındık varsa ölüyor mu bu işte? Çok stresli. Bir kere şöyle bir şey oldu. Ben fıstık yiyordum sınıfta. Böyle boş derste. Fıstık yiyordum. Düşürdüm bir tanesini, arkaya gitti. Sonra aklıma şu geldi. Ulan fıstığa alerjisi olan bir öğrenci bir şey vardır. Küçük çocuk bunlar. Alttan girer, oradan bulur, dokunur, eder. Strese falan. bak adamlık. Ben stres içinde alttan fıstığı buldum, çıkardım çöpe attım. Ya Oysa fıstık eskiden- allerjisi o kadar yaygın mı ya? Bilmiyorum Değil, ama değil ama eskiden ya. Ben bir Aklıma uçakta geldi. rastladım. Ciddi mi? Yani bir uçuşumda sütlaç vermediler ya. Ne yani? Ki uçuşta sütlaç çok önemli. Sütlaç değil, fındıklı. Ha, üstünde var fındık gibi mi? Evet. yani bir tane Bayağı 34B'de oturan çocuk yüzünden mi? Evet anons yapıldı. Uçağımızda şu anda fındık alerjisi olan birisi olduğu için tatlı veremiyoruz. Peki mesela şey olsa, şöyle mesela yolda giderken çocuk Allah'ın rahmetine kavuştu. Sonra tamam çocuk öldü, dağıtın artık. Hayda. Hani Bence güzel soru. Yani normal İzmir İstanbul. ayıp mı yani? Ben tatlımı alabilir miyim? Evet yani İzmir İstanbul'sa pek zaten denk gelmez ama uzun uçuşsa denk gelebilir yani. Ya orada Avustralya- benim en büyük hobim Amerika yolculuklarımda bir sütlaç yemek ya. Abi 8-10 saat uçak. Yani öldü diyelim 4. saatte çocuk, daha 4 saat var, anladın mı? İnsan aklına aykırı, ben sütlacımı yemek zorundayım abi. Böyle bir şey kabul etmiyorum. 38'inden sonra Ha, 2 ay alerji önce falan. başladı. Ha ne alerjisi? Fındık mı yoksa? Hayır, şey Şurada var. daha da kötü. Alerjik astım.
toza, ona buna böylece devamlı zaten bir öksürük halim var. Farkında mısınız bilmiyorum. Yok. Koronadan önce full öksürüyordu bu arada. Evet. Sonra dedik ki ulan koronayı sen mi başlattın acaba? Diye bir şüphelendik. Eski dedeler sofrası full öksürükle geçen dönemler var. Ne zamanlar oluyor? Mevsim geçişlerinde oluyor mutlaka. Ha, bana da biraz oluyor. Bu polenler uçuştu. Polenlerden. Asıl şeyden oluyor yani toz veya koku, parfüm mesela. Yani benim bir parfümüm var, o az yapıyor çünkü hiç sıkmamak da bir seçenek değil. Fakat mesela bazen biri geçiyor yanımdan ağır sıkmış diye başlıyorum ya, Biraz inanılmaz. sanki şey için yapıyorsun gibi ama Cem. Tabii şov yapıyorum sokağın İlgi ortasında. çekmek, biraz ilgi çekmek için Ama yapıyor. Ceco yapar. Ceco ilgi çekmeyi sever. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir insan diyelim bunu ilgi çekmek için yapıyor. Bu insanın bu yardım çığlığına sessiz mi kalıyor? Tabii. Yani? Onu O efendim zaman edelim. Ya. ne yapacaksınız peki karşılığında? Öksürüyorum mesela ilgi çekmek için. Tamam Ne canım. istiyormuşum? Tamam. Ölmek üzere. Tamam, ilgi veriyoruz. Toplum olarak sevgi ve güzellik senin olsun. Ceco ilacını aldın mı Ceco? Geçiyormuş değil mi öksürüyorum? Ay ne güzel olur. Yani şeyler bir de bu alerjik ilaçları falan o kadar yan etkili, o kadar uyutan ilaçlar ki aldığım zaman ya ben hani Abartma, ben bir 20 yıldır kullanıyorum. abi işte sen alışmışsın 20 yıldır. Onlar kullanıyorsun. aynen antihistaminikler. İşte hepsi. fix dual mesela Evet, bir bir kullandım. şey ama bir uyku getiriyor. Ya biraz uyutur, ne olacak? 2 saat uyursun kenarda, ne olacak Evet ya? burası Ya, sever bir şey sofrası. söyleyeceğim. Pansiyon ilaçlarından konuşun Şimdi abi. bu adam küçükken böyle az şey alerjisi vardı. Bu adam alışık ilaçlara. Ben bir içtim. Ertesi gün bütün gün uyudum ya neredeyse. Peki size bir şey soracağım. Horluyor musunuz? Tabii. Çok. Ben de horluyorum. Şimdi ben hiç... Yeni mi hocam? Yeni başladı. Yok, bir 5 yıl oldu. Güzel. Kilo ile ilgili olduğunu sanıyorum. Kesinlikle. Senfoni orkestrasıydım ben zamanında. Hatta bir turneye gitmiştik. Can Türkdoğan, Cevdet, ben üçümüz aynı odada yatma gafletinde bulunduk. Daha doğrusu Can Türkdoğan bulundu. Ama ben tabii ki baslar yani. Benim kimse geçemez yani. Peki işiniz var değil mi hepinizin? Yok benim yok. Benim sevgilim var. Ya partneriniz Ama diyelim. zayıfladıktan sonra geçti horlama. Evet geçiyor. Yani ama eskiden tekrar 54 kilo olunca şişmanken aşırı horluyordum. Zayıfladıktan sonra geçti. Şimdi biraz kilo aldığım Peki, için korkuyorum. uyandırıyor mu seni? Şöyle oluyordu yani o zaman o yoktu. Başkaları vardı. Allah kahretsin falan deyip böyle söylenen kişiler vardı. Karım çünkü benim sürekli yani gece hep şöyle uyanıyorum. Ha? Ne oldu falan. Geçecek. Horluyorsun diyor. Geçecek. Sonra uyandıramaz hale geliyor. Çünkü zaten öbür odada uyuyorsun artık yavaş yavaş. Maalesef bazen ben içeri gidiyorum. Bu arada ben gerçekten Mantra diyor. bir kere öbür odadan dahi uyandırıldım. Senin radarlı bir eşin var abi. Böyle radarları açıyor öyle uyuyor böyle değil. Çok üzücü Sesi bir durum. sevmiyor yani. Şu Breathe Right diye bir şey var ya. Ya Onu ona aldın. dümen geliyor bana. Bir şey söyleyeceğim. Dümen. Ya zaten alınca şeyi fark ettim. Bak olayı ne biliyor musunuz? Olay yani o ilaç değil. Bir mekanik var orada. O mekanik öyle bir şey ki hem böyle duruyor fakat hep böyle esnemeye teşne yapmışlar. Şuralarına yapışınca buraların bildiğin böyle hafif kaldı açıyor. Aha, Bu kadar. tabii. Ben de şöyle tutup Ya, uyusam evet, zaten. aynen, böyle tutmuşsun gibi oluyor. Bu kadar. Ben şey zannetmiştim. Bir ilaç var. O yok. böyle cildinden içeri giriyor falan. Hiç ilaç yokmuş ya. Bayağı mekanik bir şeymiş öyle. Ya ben ameliyat oldum 2 kere burnumdan. Ben de oldum. Çözmek için. Abi. Daha çok ya dedim Arttı doktor mı? daha çok arttı. Evet dedi herif hava daha iyi geçtiği için daha iyi. Ne yapayım peki dedim 10 kilo ver geçer dedim. Tıp biliyorsunuz kesin bir bilim değildir. Yani exact science Bir şey söyleyeceğim. Horlamaya geçirmek için bir ameliyat oldum. Yok da hani zaten burnum tıkalı Ha, bir de horluyorum anladım. falan ama çözeriz falan dedi. Hadi nasıl bir evlilikte olduğunu anlamayalım diye şimdi bir şey. 2 kere olmuş. İlkinde evli değilim abi. Yani bu böyle mi başlıyor? Evlenemiyorum diye ameliyat. Bu dediğim bu muydu? Ameliyat, hadi ameliyat. Şu hareket. Ben Bir de bu insan arada bozuluyor yok ya. Abi nasıl bozuluyor? Çünkü şöylesin değil mi şöyle? Tamam yok. Horlarsam giderim içeri bir şey olmaz. Horlamadık ki. Sen aradaki zamanı bilmiyorsun ya sen. Hani Uyumuyorum diyorum ben ya ben bilmiyorum bir ki. de şey oluyor. Benim o çok oluyor. Ses kaydı. Kendi kendine uyandırma tribi. Ben şöyle oluyorum bak mesela. Bir de uyanıyorum böyle. Abi o Sonra bir uyanıyorum. sana özel çeviri. Ama yok bende de O oluyor. oluyor mu? Sadece son anı duyuyorsun. Diyebiliriz. O yolculukta çok tatsız. Otobüs, tren, uçak. Abi. Wow diye bir dönüyorsun. Hemen bakmalıyım. Acaba Ay. millet perişan mı? İnanılmaz. Bir kere bile şunu görmedim ama. Biri bakıp şöyle yapmadı. Ya herkes diyor ki ah be bana da olsun. Ah be bana da oluyor gariban diyor içinden. Ya da Hayden anlayan millet. Ben yemin ederim otobüs yolculuklarında, uçak yolculuklarında hep uyuyorum. Ve hep şöyleyim yani böyle. Yemin etmeliyim.
Uyumamalıyım. Milleti rahatsız etmemeliyim. Ne zaman uyudum? Böyle ne uyuyabiliyorum, uyanık kalabiliyorum. Sürekli elektrik verse böyle. Benim bir arkadaşım şey takıyor. O uyku apnesi vardı. Böyle bir maske takıyor. Ben doğru öyle bir şey satılıyor. Beyin gibi. İşe yarıyor mu? Sürekli oksijen veriyor. O işe yarıyordu. Ha onlar öyle o şey için. Ne için? Uyku apnesi. Şey var, uyku testleri var. Uyku apnesi bizde de olabilir bro. Yapınca o uyku apnesine delalet ediyorlar. O kadar tıkalı ki bir herif artık nefessiz kalıyor ve kalp krizi riski var. O yüzden sürekli herife aktif. Ben de nefessiz Bunun için bir kaldığımı teste gidiyorsun ya. bu arada. Evet. Bir yer var, uyku merkezleri var. Herhalde öyle sokakta her geçene verecek halleri yok, bir test yapsın. Uyuyorsun orada, çok komik değil mi Darth ya? Vader gibi takılıyor herifler. Bir saatine gidiyorsun mesela, merhaba diyorsun. Aslında Darth Vader'ın da sorunu oymuş bence. Nasıl uyuyor? Uyku apnesi var. Nasıl uyuyor? Çözeriz biz onu. Olur mu herif lava düştü sen de almak. Olayı küçümsedikçe küçümsedi ya. İnanmıyorlar. Uyku apnesi var onun. Lavın yan etkisi uyku apnesi. Doğru. Ciğerler yandı ya. Doğru. Ondan. Gidiyorsun uyku Bir şey merkezine. soracağım. Uyku merkezinde nasıl uyuyorsun ki? Ben uyuyamam ki yani. Çok komik zaten, ben de uyuyamam gibi geliyor. O aletle Gidiyorsun. mi? Hayır, uyku için test yapıyorlarmış. Uyuman Öyle gerekiyormuş bir test uyuyorsun sırasında. Mecbur uyuyacaksın abi. Öyle. Ne demek mecbur uyuyacaksın? Hadi uyu. Seve seve Öyle istendiğinde uyur musun yani? Bir şey Öyle söyleyeceğim. emirle Ben uyurum ya. gittim, EKG'ye gittim ben. Böyle uzun EKG çekmeleri lazımmış. Ve 4 saat falan uyumam lazım orada. Çünkü uykudaki halini görmek istiyorlar. Ben de dedim nasıl uyuyacağım? Abi yarım saat sonra böyle zaten bütün ortamı sağlıyorlar sana. Hafif klima çalışıyor, sessiz, inanılmaz. Geniş bir müzik var mı? Var. Müzik yok. Müzik yoktu da böyle aşırı rahat bir yatak falan. Zaten Ben sana uyandırdılar bir şey beni. Peki Peki cüzdanı ne neymiş? yaptın Cevdet? valla halam götürmüştü, güvendim yani. Size Star Wars'la ilgili bir soru soracağım. Teknoloji bu kadar gelişmiş olmasına rağmen o alet niye ses çıkarıyor? Yani Onun şurada bir düğmesi var aslında, kırmızı. Ona bassa sesi kesiyor. Ama basmıyor çünkü korku salmak istiyor ve düşmanlar. Hobisi bu. Bizim Alican diye bir arkadaşımız vardı. Onun şöyle bir iddiası vardı. Teknoloji aslında gelişmiş vaziyette. Mesela elektrik süpürgeleri için neredeyse hiç ses çıkarmayan elektrik süpürgesi yapabiliyorlar. Ama tüketici onu tercih etmiyor. Onu güçsüz zannediyor. çalıştı. Belki Darth Vader de öyledir. Yani hani ulan normal geziyoruz. Yani böyle bir... Yalnızken kapatıyordur bence. Sonra el alemin içine Düşünsene. giriyor. Geceleri kapatıyor. Uyuyamıyor. Hani böyle şey Darth böyle. Vader kitap okuyor. Yeri maskeyi çıkarıyor mu herif? Çıkarıyor. Nereden biliyorsun? Çıkarıyor, kremler sürüyor. Yanık ilacı sürüyor. Düşürüp çalıyor. Badem yağı sürüyor. Yumuşatır diye. Mesela gece uyandırıldığı zaman aniden hemen dişlerini takan yaşlılar gibi maskeyi mi takıyor? Abi gece uyandırılma yok ki ya. Darth Vader'ın hayatı çok sıkıcı. O yüzden Bak, sinirli İmparator'la zaten. Darth Çünkü Vader biliyor uyandırılacağını. hiçbir şey yok. Çok tatsız bir hayat yani. Bak dikkat ederseniz bütün filmlerde Darth Vader'ın söylediği cümlelerin çoğu özünde aynı. Bir taht odası var mesela. Oturuyorsun, takılıyorsun. Ne olabilir ki? Yani hiçbir şey ilerlemiyor. There's a disturbance in the force. O kadar yani. O da maaşını hak etmek için arada. Darth Vader nasıl gidiyor? Vallahi there is a disturbance in the force bilmiyorum yani. Ya imparatorla ne konuşuyorsun abi sen mesela? Günlük hayatta ne sohbetin var? Sıfır. İşte Abi ne zaten oldu? O odalar bomboş, hiç yapacak bir ürün yok, hobi yok, arkadaş yok, bir bok yok. Zaten sen de mesela Star Wars evinde hiç televizyon gördün mü ortakında? Oturup böyle bir şey izliyorlar mı? Yok. Yani Hep Darth aklında Vader... şeyi mi tutuyor? Order 66. Evet. Order. Kaçtı lan? Yazmış bir köşeye. Order 66, 56 falan. Bak, Darth Vader ortalığı temizliyoruz. O değil. Darth Vader'ı anlıyorum. Hani o biraz daha robotik bir durumu da var. Mesela şunu sorgulayamıyorum. Mesela tuvalete çıkmıyor mu bu adam? Çıkmıyor belli ki. Yani onu sorgulamıyor. Yemek yemiyor mu? Yemiyor Niye? belli Altta ki. da mı elbise var? Yani Bacakları da koptu ama Yanlış yani işte. Ha. Aralar bir yanık hani. Hadi onu öyle yedim. Ama ya imparator? İmparator her şey çalışıyor. Mesela Sith tuvalette düşünsene mesela koskoca imparator "Aa!" diye konuşuyor. İkinci kare. Kuvvetli. Peki bir de şeyi soracağım. Luke'un kolu koptu ya. Evet. Ona bayağı organik kol yaptılar. Yani öyle gözüküyor canım. Gözüküyor. Kesersen Terminator gibi herhalde içi. Evet, Ama evet. şeye niye yapmamışlar onu diyorum. Kime? Darth Vader Darth ama. Vader'a da. Teknoloji. Bir yüz nakli yapsalar mesela. 20 yılda protez teknolojisi nasıl gelişti Star Wars öyle? Abi zaten benim en sevmediğim şey film bu evrenle ilgili. Millet bana çok kızacak yine ama bu 3. filmde Darth Vader'a dönüştüğü an var ya.
Abi Darth bir de Vader- hangisi 3. film onu da bir açıklarsan. Çıkıyorum. King yaparlar üsteliyorlar. Hangi 3. film? İlk Yani- 3. mü yoksa? İlk üçüncü. Hayır yani ikinci. Yani üçüncü. 6. aslında. Hayır, üçüncü. Normal- Direkt üçüncü ama 6. çıkan. Orada şey var ya, Darth Vader'a dönüşme sahnesi. Bence dünyanın en dandik dönüşme sahnesi. Aa ben etkilenmiştim. Ben de Ben seviyorum. hiç etkilenmedim çünkü şöyle oluyor bak. Yani adam kesiliyor, alın bunu buradan. Buraya koyuyorlar. Ya abi bir tasarla bir şey O yap. hazırmış abi. Evet yani hani sen onu mu üretiyordun? Bir gün birinin eli aynı anda Lavada ayağa yanan- koparsa. Lavda yanan adam maskesini getir. Yani çok safsınız arkadaşlar. Evet. Yani hani bundan ibaret zannediyorsun sen. Oysa suda boğulsa ne olurdu diye kıyafet var. İşte yüksekten düşse ne olurdu diye kıyafet var. Karısından dayak yese yüzündeki şeyi kapatacak maske Aynen var. öyle. Aynen öyle. Bir belgesel çekseniz ne konuda çekmek isterdiniz? Barış'ın sucu olası var sanırım. Çok genel bir soru. Bunu belgelemek ister misin? Benim belgeselimi düşünüyor musunuz? Yönetmen olarak sizi düşünüyorum. Çok Beni şey kim sor. oynasa acaba? Hemen havaya Ya kimse ben bu aralar kendi kişisel merakım olarak bir belgesel meraka başladı. 2 tane konu hoşuma gitti. Çok Netflix seyrediyorsun. Ana akım belgesel değil galiba benim istediğim. Yani çok küçük bir kitleye hitap edecek ve çok özel meraklısı olacak bir şey Yaşasın. üretmek. Mesela balıkçılık. Yok, ben şeyi merak ettim Balıkçılık mesela. ne? Bizim Orkinos. familyada var. Atmacacılık. Ha. Atmaca diye bir kuş türü var. Ha, doğru. Maalesef. Belli dönemlerde göç ediyor. Niye maalesef mi? Yani Bütün hayvanlar bir kenara, atmaca bir kenara. ben kedimi doktora götürürken taksici bana niye atmaca beslemiyorsun demişti de. Ha, Karadeniz'de kesin. Ama bu atmacanın Onlar- sürüyor ki. Bu taksicinin biraz garipliği. Bu arada hani garip bir şey yani. Atmaca Öyle öyle niye atmaca? Eli ayağı titriyor Karadeniz'de. Atmaca onlar için hayattaki en önemli şey. Nereden aklına gelir bir insanın atmaca beslemesi? Doğu Karadeniz'de bir atmaca Allah merakı Allah. var. Karadeniz hakikaten başka bir dünya. Yani. Onlar bu arada şey diyor, saklamak diyor. Şu böyle atıyorsun. Saklamak diyor Ha? bunları. Beslemeye, bakmaya. Şuranda duruyor atıyorsun ya abi. Anladım. Atmaca Saklamak, öyle mi geliyor? köpek saklamak, kedi saklamak, atmaca saklamak. Şey değil mi? Böyle maskülen şeylere bayılan bir Karadeniz değil mi? Şey, Silah milah. silahtır. Atmacada öyle bir şey yok. Atmaca göç ederken onu sen yakalıyorsun, besliyorsun, büyütüyorsun, keyifle seviyorsun, gezdiriyorsun ehlileştirip seninle beraber geziyorsun. Saldır diyebiliyor musun? Yok yok öyle şeyler hiç yok. Sonra da günün birinde diyorsun ki yine göç zamanı geldi ya da işte bir müddet besledin. Göt zaman. Göç zamanı. Bırakıyorsun tekrar gidiyor. Aslında onun hayatının bir dönemine eşlik ediyorsun. O yüzden benim hoşuma gidiyor. Onların Ha. atmacaya olan bu bakış açısı Oldukça ilginç bir karakter yalnız. Evet. bariz. Boş vakitlerinde balık tutuyor, atmaca beslemek istiyor. Barış çok Ben hobiciyim. Barış çok Benim hobi. şöyle bir cümlem var. Hayatta her zaman hobilerinizin peşinde koşun. diye. Atmaca beslemek. Ben yok beslemek değil. Bunu belgeselini çekmek istiyorum. Bana ilginç geliyor bunu yapan. Ama- Benim bir arkadaşım kuş belgeseli yaptı İşte bu çok muhabbet genel. kuşlarıyla. Hmm. Hatta bir ara bayağı meşhur oldu. Hani konuşuyorlardı. Muhabbet Çipet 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 diye. Ha, küpet. Bir dakika. Kuş O adam mı sesleriyle arkadaşın? Ha. Çipet pet diyen adam. Yok. Onu çek. çeken adam. Kuşçuların şöyle bir ortak özelliği var. Yozgatlı oluyorlar falan. Kuş kahvelerine gidiyorlar mesela. Ne? Kuş- Ne? Kuşçu kahveleri Kuşçu var. kahveleri Ha, kuş var. kahvesi Herkes çünkü. kuşuyla beraber gidiyor oraya ve üstü kapalı bütün kuşlar. Hiç kuş görmüyorsun. Full kuş sesi var. full 90'lar kuş komedisi konuşuyorsun. çık aklımdan. Ama 90'lar asla komedisi. Evet abi çok zorluyorsun. Kuşun var mı diye soruyorduk küçükken. O da yok deyince gülüyorduk falan. Ben hiç öyle bir şeye gülmemiştim ama Sizin dönemde yok muydu? Yok abi. Siz neye gülüyordunuz? O zaman. çok kötüydü bizimkiler. Yani aa diye bağır sonra birden ağzını kapat diye bir şey vardı mesela. O ne ya? Biraz- Ne oluyor? Aa, Buna güzel. şimdi anladım. 72'de doğdum ben tabii. O zaman böyle hani hafif bir müsteşarlık zaten kıkır kıkır gülmeye yetiyor yani. Öyle işte öyle yani. Aa, ay ne oldu? 70'lerde ahım kelimesi var mıymış ya? Hiç olur yani bana böyle 90'larda icat edilmiş bir şey gibi geliyor yani. Hiçbir eski Türk O filminde zaman çünkü vajina denk- yoktu galiba. Kesinlikle yok. Hiçbir şey denmiyor. Kadın orgazmı da yokmuş zaten o zaman bildiğim kadarıyla. 70'lerde. O hala ülkemizde az bulunan bir şey. Hala zor rastlanıyor değil mi? Ben bir kere uzaktan gördüm. Biliyorsun bizde seks programı var. Çoğu fake'miş. Hangisini çok? Orgazmlar mı? Kadın orgazmlarının çoğu fake'miş. Hocam şimdi Ben onu anlarım diyecektim. Bilmiyorum ya. İnsan konduramıyor ki. Erkekte de ender de olsa varmış. niye olmasın canım? Söylüyorlar, duyuyoruz.
Zor tabii. Valla fake yapmak biraz... Çok bulman lazım ki fake edesin. Evet zor yani şey yapmak. Barış'ın yapabileceği bir şey. Hayır yani... Ben eski çapkın günlerimi geride bıraktım. Hayır Eski bir zamanlar olmuş çapkın günlüğü. Aa, çapkın mısın sen? Çapkındım, bıraktım. Bize Ardından çapkınlığı danışmanlık anlatır. hizmeti Çok veriyorum. merak ediyorum. Çapkınlık diye bir şey Özel- olmadığına inanıyorum. Ben de Özelde çok anlatırım çünkü çok antipatik sevmiyor insanlar. Çapkınlık diye bir şey olmadığına inanıyorum. Sizde olmadığı için. Barış'la bir inanmıyorum. akşam dışarı çık ve gör. Ben gözlerimle gördüm. Ben paratoner gibiyimdir. Bütün kadınlar koşa koşa. Yani bir gidiyorlar. kadını istemediği halde ikna edebileceğine mi inanıyorsun? Yo hayır hiç öyle bir şey yapmıyorum. Ben duruyorum sadece ve ikna oluyorum. wow. Ben gözümle görünceye kadar Barış'ın bir palavracı olduğunu düşünüyordum. Yani çapkınlık bunun neresinde onu anlamadım. Duruyormuş herif. Abi bir şey oluyor bir şekilde. Bana Hayır. gelmiyor kimse, Bazısı ona terk geliyor. ediyor ortamı mesela. Benim gibi böyle çapkın olmayıp işte herkes üstüne koşuyor kadınlar ve adam istemiyor. Çapkınlığın püf noktası şu değil mi yani? Herkese yavşayacaksın. Nasılsa tutuyor bir sürü Bir dakika, birileri. bir dakika. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Uygulamadım. Bence Fırsatları değerlendirmek bence lazım. siz İşte birbirine her o karıştınız. Tinder'da herkesi sağa Çapkınlık- atıyorsun ya o değil mi o? Çapkınlık Dur çapkınlık. muydu? Tanımlıyor. Bence çapkınlık bir eylem. Senin yaptığın diyorsun ki bende şeytan tüyü var diyorsun Evet. mesela tarifinde. Şeytan tüyü plus onu çapkınlığa çevirebiliyorum. İşte yani nerede gelenleri Ama işte iyi. ne yapıyorsun Senin mesela? becerin ne yani abi? Becerin şöyle tatlı değil ve güler yüzlü neşeli çık diye hanımefendi. Yani mesela şöyle olabilir mi mesela? Atıyorum burada bir hanımefendi var. Benim avram da yüksek değilim. Evet. Ben de yanına geliyorum ve diyorum ki Eticin çok şekerli. Bak tatlıyım gayet. Ama Güler yüz. becerebiliyor mu? Barış Kralioğlu yok mu? Kadın böyle oluyor. Hani bir, mesela bunun şeyi de olmasın. Mesela neyden bahsetmek, bahsetmemek gerek. Bu tip püf noktalarını açık. Şimdi hocam şöyle ben bununla ilgili ders veriyorum. Öyle mi? Tabii mesela çapkınlığı öğrenmek istiyorum. Okulda çocuklara drama Ben dersine bir diyor şey muyuz? diyeceğim. Şu kameraya bakarak Dedeler Sofrası'nı seven ve sevme ihtimali olan kişiler için bir tam cümle kurabilir misiniz? Dedeler sofrasındaydım. Çok eğlenceli arkadaşlar. Çapkınlık konusunda çok önemli bilgiler edindim. Atmaca yetiştirmeyi düşünüyorum. Balıklara boş değil. Balıkçılık konusunda şüphelerim var. Star Wars'ta merak ettiğim şeyleri öğrendim. Sizi bu kanala katılmaya davet ederim. O zaman let's go. YouTuber olmalısınız. Dedeler Sofrası